Olá pessoal, boa tarde, bom dia ou boa noite, quem tiver ta oiá nós. Hoje esse vídeo eu bem falar um bocadinho de quem tive a oportunidade de sair de sua terra de Cabo Verde para bem para a Europa. Ok, primeiro de tudo, quem que tive chance de sair de Cabo Verde pa ben pa Europa, ki enkontra un pesoa é ki da-l un mon, kis da-l travesá es linha ki é ben pa Europa, ki bo ka sabe nen unde bo ta sta ta ben, nen u ki bo ta ben faze, nen ki manera ki li é, bo ka sabe nada. Primeru tudu, Bo ki tive xansi di odja un pesoa é ki traze-b, bo ten ki agradese es pesoa pa restu di bo vida. Si kre es pesoa faze-b mal, si kre es pesoa trata-u mariódi ô si kre es pesoa fala mal di bo, un kualker koza, ma es pesoa ki é xafi di bo porta é ki bo abri. Sa oxi bo ta li, sa oxi bo ten un vida stavel, bo ten un vida boa, bo ten tudu ki bo kre, si bo ta da bo familia na Kabu Verdi, bo txa bos fidju na Kabu Verdi, bo ta manda-s un dinherinhu tudu fi tudu mes, bo ta da bo mãe, bo ta da bos irmon, bo ta da tudu bo familia, é grasas a kel pesoa É ki stende bu mon, é ki sdop travesá es linha, ki é un linha tão grande ki nen no ka sabe ondê ki el ta fká. Ki mi às vezes N ta fká ta perguntá, ondê ki Cabo Verde ta fká? Ki mané ki N ben pará li? O ke ki N ben fazê li? Às vezes N ta fká ta perguntá si li sin pa mi. Pur is, Ken ki Deus da es oportunidadi di sai di se téra através di un amigu, di un familiar ô di un konhesidu, agradese-l pa réstu di bo vida. Purkê no ten mania di dze, N tava gostá di ganhá un Euromilhons, N tava gostá di ganhá un lote, mas pa mi, N ta otxa ke nos é ki tive oportunidade de sair de Cabo Verde. É um lote que no ganhá, é um Euromilhões é que no ganhá. Agora cabe a mim ou bo bem saber que manera que bo ti te bem fazê kel bocode de milhão, moda que gente dizê, que bo ganhá. Porque nem qualquer um é que tem oportunidade de sair de seu país. Porque Saí de no de um país onde que nos nos terra é pobre, no ka ten nen nen un família que no pode dze é que ten possibilidade que era pa manda nos da lá pa li. No ben porque no tive alguém li é que traze nos. E esse alguém é pa agradecê sempre, é pa dá graças a Deus, é pa dal obrigada e nem pa no ben ficar ta ta criticá esse alguém, nem pa no ben ficar com raiva desse pessoa, mesmo se acontecer qualquer coisa. Porque esse pessoa, el, el foi um Deus pa bo. El, el dá-bu un mon di un koza ki é tão inportanti. N ta atxa tão inportanti, tão inportanti un pesoa tive kapasidadi i boa vontadi di traze otu di Kabu Verdi, pô-l na se kaza, jda-l na kel ki for prisiz, kaba ka pesoa pode orienta se vida, kel pesoa ba spia se lugar ki é pa bai, ma ka bo skese nunka Kel pesoa é ki da-bu kel mon. Aoji bu pode ten u ki bo ten, bu pode ten kaza, bu pode ten kóre, bu pode ten família, bu pode ten konta na banku ku txeu dinheru tudu enkuantu, má través di kel pesoa é ki da-bu kel mon ki bo travesá-s linha ate li, hum, é kel-la sin ki é bo lisérsi. Kel-la é ki bo ten ki gradise réstu di bo vida. I otu koza. Europa, nos tudu sabe ki Europa n'é brinkadera. Ken ki pensa kel é un brinkadera el ta mal inganóde. Má tanbê, kóndu bo txoma un pesoa li, ki se família traze-l, ô se amig, ô se namoradu, ô se namoróde, bo é ki ten li. Ka bo fká ta metê pesoas koza na kabésa. Txa kada un vivê se vida mané kel kizer i mané kel puder. Purke bzot kes ki sons ta stód ta metê kada un koza na kabesa, kada un ta stód ku sis vida dret, bzot fká ta metê es koza na kabesa, dspus es ta ben, es ta brigá, es ta ten prublema, es ta es ta es ta stragá, es ta divorsiá, ô família ta pô-b na rua, ô kada pesoa ta ba pa rua. Enkuantu bo ki ten kel prublema, bo ta ben pa traze kel pesoa bo na el, ki ti pasa na bo kaza, es ta fika kontenti, es ta abri porta. Ma kóndu bo tiver prublema mesmu. Ki kel pesoa ka kre más nada, ki por kauza di prubléma, por kauza di konfuzon di nos rasa, el sta ta ranja mutu konfuzon, mutu prubléma na família, mutu koza. Kantu es ta dizeba asin, ba ti raska. Es ka ta, es ka ta da-u kel amor, ma kel atenson, ma kel koza ki staba da-u antis, kandu bo tinha bo lugar, bo tava filis na bo lugar, eh, es ka ta da-u kel-la asin. Pur isu, nos é ki ben pa Europa através di otus pesoa, no da konsiderason, no da gratidon, no gradise Deus, no faze tudu ki no ten pa faze i pa no ka fika ta uvi koizas di kada un, purke pesoas kes ki son es kre é so distrui, ningen ka kre konstrui. Ken ki tiver dretu, hum, dretu ten ki muda un data di jenti, ma no devia era fika kontenti kondu kada pesoa ta sta flis na ses lugar, bo tanbe bo ta sinti flis. Mi N ta fika kontenti kondu N ta oia un pesoa flis na se lugar, ta se vida ta ba pa frenti, N ta fika kontenti, N ta gradise Deus. Até tem gente ta telefoná-m es ta konta-m ses vitória ke stive, N ta sinti, às vezes até N ta txorá água de bem na oi sem kre, porque N ta sinti kel alegria dentro de nha coração, N ta sinti feliz. Por isso, mesmo se bo ka passá mesmo vida ke kel pessoa, bo ka tem kel mesmo oportunidade de kel pessoa, ma quando bo é um pessoa feliz, ke pessoa te dba pa frente, perguntal mane ke el fazê, mane ke el txgá lá, tentá fazê tambe. Bo vida un oportunidad Da bo vida un oportunidad tanbe Bo ta pode trasa un linha Bo ta pode konsigi tanbe tudu ki bo kre So bo ta poi mon Deus ti judau I kandu bo poi mon ku fe Deus ta abri tudu bos porta Bo ta konsigi tudu ki bo kre Purke nos é ser umanu igual a kualker un Kualker un O ku skola o sen skola no ta konsigi É basta bo kre É basta bo ten forsa di vontadi I basta bo dize N kre Eu keru Eu posu i eu fasu. Nha? Es li sim ke nha lema ku N ten, ke N ta faze nhas koza, ke N ta konsigi ki N kre. Primeru tudu N ten Deus na nha kurason e ki ta dam txeu. N ta kredita txeu na Deus. Tudu ki N ta faze N ta agradese Deus pa tudu ki el ta dam, pa tudu ki N ten, pa tudu ki inda ki el ti ben dam. Purke ten pesoas ki ta pensa ke é modi bo e ki ta sta tudu ta fala, o bo ki ta faze live, o bo ki ta faze video, bo bo ten un vida di prinseza, bo ten un vida Ka tudu koza é dretu. Ei, mi tanbe N ten nha parti, nha sufrimentu ki xa N pasa tanbe. So ki mi un koza ki N prende ke tudu sufrimentu, tudu dor ki pesoas faze pa mi, N transformal tudu en bondadi. Tudu. Mi, bo dor, bo ta faze pa mi, el ka ta pega na mi, el é bosa. Mi N kre so koizas boa pa mi. Si bo pensa bo ta ben dizeja mal, mi N ta dizeja-u ben. I si bo dizeja mal, el ta kai la na bo, ke mi na mi el ka ta kai. Ya? Porque mi, tudo dor de cada um é que eles mandar pa mim, de ma ba pa direto pa bo. Porque mi, nem na nem minha, mi ka ta tomar dor de cada um. Mi ka crê. A única coisa que me crê é pa no viver tudo em paz. Cada pessoa fazer sua vida moda que ele crê. E no txá cada um ba maneira que ele crê. Se bo ka te pode ajudar uma pessoa, também atrapalhar não. Tchau. Se bo te pode ajudar uma pessoa, e se bo crê ajudar uma pessoa, bo ajudar na hora. Bo ajudar quando que a pessoa precisar mesmo. Mas também, se bo ka te pode, Txá kel pesoa de ser God na se lugar. Purke oje é un dia, mnhá é otu i bo fká ta maltratá kada un. Purke ken ten fidju na txon i ken ki ten família ka ta maltratá u rest, ka ta buzá du rest tanbê. Purke d'oje a manhá bo ka sbê ken ki ti dbês dob má bos fidj kond bo ka tiver. Tá ben? Un beijinho grande tudu jent. Pa frente ki sta kaminhu. Tá ben? Fazer o bem sem olhar a quem. Beijinhos. Gratidão.